Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bagaimanakah istri yang rajin ibadah? Göt that. Bahkan rajin salat jamaah, meutuwah that. Tetapi berkata kasar kepada suaminya, kurang ajar that. Dan bagaimana jika suami tidak mampu memberikan nafkah yang banyak? Geuyue bi beu-beu, hana geuyue bi le-le that. Ha, kok gablong arcon tu badan teh. Hanya mampu memberi nafkah seadanya, walaupun sudah berusaha. Ureueng inong paling göt geupeugah dalam kitab Jawakib, ureueng inong nyang hana peubrat lakoe ngon nafkah. Peue nyang geupuwoe nyan cok. Peugah bak lakoe nyan ho neujak ayah ai, lôn jak mita raseuki. Meurumpok ngon raseuki ngon hana meurumpok, le ngon dit neupuwoe ubah le. Ilôn bèk na puwoe ata hareuem, nyang peunteng droe beuduwoe. Nyan peurumoh nyang paling göt. Nyang leubeh göt lom lakoe teungoh-teungoh hai tem mita raseuki, beudôh tanyoe jak ju blang teumeuh-teumeuh, puwoe raseuki keu lakoe, nyan göt that. Nyan geubri pahala leubeh lé Allah. Syahid meunyoe meuninggai di ateueh. Ha, ibadah blang hai tetap meuninggai teuh. Syahid geubri lé Allah. Ha, nah. Jadi, bèk neulakèe nyang kon-kon. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, nan tukon han geubri lakèe brat-brat that. Nabi nyang yo neuh ka lheueh geujaweueb lé Rasulullah, nanti pada suatu zaman, artinya bak zaman geutanyoe nyoe Nabi jameun neupeugah, akan trok bak zaman ikeue nyoe, umat lôn lakoe-lakoe rhot dalam dosa dikarenakan permintaan keluarganya. Jadi le that permintaan. Bak ikot-ikot model, bak peuhi-peuhi droe ngon gob. Tanyoe peurumoh hana pernah bahagia. Meunyoe sabe hawa teuh, tanyoe peurumoh gob, hawa teuh, tanyoe peurumoh lakoe. Lakoe droe teuh. Hawa teuh tanyoe beulagèe peurumoh gob. Nyan salah lakoe jih po. Nan droe deungoe. Droeneuh peurumoh lôn. Kubloe lôn bajèe nyoe keudroe. Droeneuh peurumoh gob. Geubloe bajèe model nyoe. Geubeudôh peurumoh lôn geujak peugah, "Hai lakoe, ilôn neubloe bajèe lagèe peurumoh jih." Nyan ilôn payah kupeugah bak peurumoh, "Hai, meunyoe lagèe nyan neupeugah, droe keuh salah lakoe." Meunyoe hawa lagèe peurumoh jih, boh jak woe lakoe jih lé. Han jeuet geutanyoe teuek meulakèe di ateueh kapasitas lakoe. Dosa memang, dosa perasaan. Neupike kamoe ureueng agam nyoe hana kamoe pike keu droeneuh peurumoh. Nyang na lam ulèe lakoe droeneuh peurumoh, lôn uroe nyoe ka jeuet keu lakoe cit. Lakoe peurumoh ku. Mandum lakoe sama tujuan. I kamoe lakoe meuleupah hawa meuh. Droeneuh bèk keunong uroe ateueh neujak lam, ateueh neujak bak jalan. Teungoh kamoe pike-pike pane péng kamoe bloe moto saboh. Teuma kiban tapeugöt meuhonda gohlom na. Kan hana kamoe mita-mita. Sehingga karena brat that neukarat untuk bloe honda, bloe moto, sampai payah bloe chip kamoe. Takot-takot nyang ulèe lé canggu antre teubiet boh moto saboh. Oh, teungoh canggu nyan na. Canggu hana po. Bèk neulakèe di ateueh luwa kapasitas kamoe. I kamoe meuteumike, kamoe lakoe hana lakoe nyang rencana ilanya peurumoh, keucuali lakoe nyan kon lé lakoe ka jeuet keu bencong. Meunyoe lakoe mantong lakoe, teutap gobnyan geuteumike keuseunang peurumoh, keuseunang aneuk. Tapi kiban tapeugöt, ka dub nan geujok lé Allah, maka bersabarlah. Putra nyang geupuwoe tapeugah, "Ilôn Abu, na péng hana péng, nyang penting droeneuh woe." Meunyoe bit that tan canca, meugoe droe rumoh gob tu. Nyan pih dawa lah. Tengok le that peue tapeugah di goe rumoh teungoh geutang geubeudôh nyan meugamita ateueh rumoh laén. Nyan pih ka dawa lah. Ah, meunyoe puwoe breuh hana, tamah inong na. Ka paké lah. Rupanya ureueng inong jih, iji ka jeulamé nyang peureulèe lakoe beuna. I lakoe tanyoe i gobnyan rumoh nyoe i goe lé. Pat na ureueng inong peureulèe lakoe saboh hana meuho jak. Bèklah, bèk neupeugöt pikeran nyang salah. Neuteurimong apa adanya. rezeki paling besar adalah bersabar. Bersabar itu pahit, tapi menyia-nyiakan pahala kesabaran itu bodoh. Ka keuneuk peutamong syeuruga lé Allah Taala geutanyoe ngon tasaba bacut-bacut sapo. Kon cobaan nyang rayeuk, saba kureueng. Kon nikmat di, kon nikmat hana geujok, saba that, syukur geutanyoe ka seudikit. Na peurumoh kop tiga geuibadat, keu lakoe pih meunumpah tiga geukheun. Nyan ho geujak peurumoh nyan teungoh, meunyo geupeugah lé Rasulullah lam nuraka. Ha, payah taubat. Hanjeuet ureueng agam ureueng inong jak kheun-kheun keu lakoe. Mai lakoe jih kheun keu peurumoh. Oh, jeuet. Ma ureueng agam jeuet kheun keu nyan. Jeuet. Mai tanyoe ureueng inong jeuet kheun keu lakoe. Ha. Ma peukai gobnyan jeuet kheun. Hai ka theun sakét até teuh, bèk sakét. Nyang geulantoe lôn meuratéb droen deungoe-deungoe kheun lakoe mantong. Geubri pahala lé Allah. Neusaba, neugeufuek dada. Kiban tapeugöt man. Nyan lakoe nyan jatah tanyoe. Jameun meunyo kon ngon nyan ancam ureueng-ureueng lagèe peuluang. Lom nyang hana neupeukawen kon nyan lakoe peulami beutôi. Ha. Nyoe cok, ka itôn geutanyoe kan. Itôn peurasaan. Maka jih hana galak lewat-lewat that.